Adiós. Hola, bienvenido o bienvenida a mi canal un día más. Hoy voy a estar reaccionando a la película Hércules. Ha sido súper pedida, así que no podía faltar ya a hacerla. Os prometo que la próxima semana tendré aquí a los Sabiñón parte 1. Y es que me lo habéis pedido muchísimo, pero tengo que deciros que lo busqué en YouTube y descubrí en la miniatura que las princesas que participaban junto a ellos eran Megara, Mulan, Jasmine, la princesa de Encantada y creo que Elsa. Creo que no me dejó ninguna atrás. Bueno, si me dejó alguna atrás, lo siento, pero Vima y Pocahontas también. Entonces, ¿qué pensé? Digo, bueno, Pocahontas y Encantada, la verdad es que no me la habéis pedido mucho, creo que ninguna vez, pero Megara sí que era una princesa muy, muy, muy pedida, y entonces digo, bueno, quiero que mi reacción sea de primeras con el castellano VS latino, y ya después, pues, disfrutar con los Sabiñón y esa pedazo de actuación que tiene que ser lo más, ese tema, porque todo me lo estáis pidiendo y yo estoy deseando. Y nada, eso es lo que os tenía que decir, que primero quería ver a esta princesa y ya luego, la semana que viene, os prometo que tendremos aquí a los Sabiñón. Vamos primero con la versión original, que esta vez sí la vamos a escuchar completita. La letra encima está traducida, a ver, que yo sé inglés y lo vais a notar ahora cuando diga el título en inglés. Se titula I won't say in love. ¿Cómo te queda? Es que soy bilingüe, ¿eh? Igual el acento no lo habéis entendido mucho, pero es porque es un acento muy cerrado que aprendí yo nativo. Entonces fue bueno, hay gente que dice no lo entiendo. Digo, bueno, ignorante. Vamos con la canción en 3, 2, 1, dentro vídeo. No man is worth the aggravation. That's ancient history, been there, done that. Who'd you think you're kidding? He's the earth and heaven to you. Try to keep it hidden. Honey, we can see right through you. Girl, you can't conceive it. We know how you feel and who you're thinking of. Oh, no chance, no way, I won't say you don't know. You swoon, you sigh, why deny it? Uh-oh. It's still cliche. My heart had learned its lesson. My head is screaming, get a grip, girl. Unless you're dying to cry your heart out. Muy bien, en versión original, obviamente, pues está súper bien. Lo que me ha sorprendido más ha sido las musas. Se escuchaba perfectamente la diferente tesitura de cada una de ellas, cómo se complementaban para que sonara, parecían de verdad del cielo. Esas muchachas han venido del cielo directamente para endulzar nuestros oídos. Vamos ahora con No diré que es amor en castellano en 3, 2, 1. Uno, dentro vídeo. Si hablas de amar a un gran hombre, a lo peor te equivocas. Luego el dolor se te refleja. La historia es vieja, te vuelves loca. ¿A quién crees que engañas? Él es tierra y paraíso, no uses artimañas. Nena, solo es un aviso, oh, no. No te hagas la fría. Como canta ella. ¿Qué va? No habléis, no lo acepto, no, no. Por él estás, ¿de qué vas? Niégalo. Es un cliché, yo lo sé, no es amor.
es hermoso en el principio, el corazón se nos salta, la mente grita, ten más juicio. Si es que no quieres llorar por nada, sigue negando lo que quieres, lo que sientes, no estamos tragando, es amor, es evidente. Este fue más alto, ¿no? Vale, me ha encantado. Que esta canción me encanta de todas formas, pero nunca viene mal recordarla. Bueno, pues ha estado muy muy chula. Las musas me parece que han estado muy a la altura. Y la voz de Megara me ha gustado más en castellano, la verdad. Me parece una voz mucho más potente, más seductora. No sé, muchísimo más, con más personalidad, la verdad. Ya estoy preparada para escuchar la versión latina. No hablaré de mi amor en 3, 2, 1, dentro vídeo. Si a los engaños dieran premios, hubiera varios ya ganado. No me interesa tener novios, eso es historia, ya lo sé todo. ¿A quién crees que engañas? Él es lo que tú más quieres ocultar. Hermoso lo que sientes, no lo disimules, bien sabemos dónde está tu corazón. No van a oír que lo diga, no, no. Tu sueño es, no lo niegues, su voz. Jamás lo haré, no hablaré de mi amor. Creía ya haber aprendido, siempre el es hermoso. Mi mente dice ten cuidado, porque no todo es maravilloso. Claramente vemos que lo quieres y lo extrañas, no lo aceptaremos. Date cuenta que no vamos a tratar de admitirlo. Debes de aceptarlo, muy enamorada estás. No van a oír que lo digas. Bueno, habiendo visto las tres versiones, tengo que decir una pequeña observación, que es que en el estribillo en castellano, cuando dice él es tierra y paraíso, sé que han sacado pues lo que dice en la original, que es, creo que es él es tierra y paraíso para ti, o él es tierra y paraíso y cielo para ti, algo así, pero pues para ti tiene más sentido que él es tierra y paraíso, ¿no? Es como... Me parece que ahí, pues, en latín, aunque no sea tan literal, pues la han adaptado mejor, ¿no? Luego, me ha encantado que hayan metido en castellano lo de cliché. En la letra estoy bastante contenta con lo que he visto, porque creo que las dos han sabido plasmar las intenciones y lo que quiere decir la canción. Una más fiel, a lo mejor, a la original, y la otra, pues, menos fiel, pero también queriendo decir lo mismo, pero claro, para que se entienda mejor en el sitio donde va ese doblaje y en el otro sitio donde va ese doblaje.
muy correctos los dos doblajes. Las mejores musas son las de la versión original. O sea, la de la versión original es que notas cada una de ellas perfectamente, aunque luego la armonía, todas pues como que cuadran muy bien. Pero en la castellana me han gustado mucho las musas, en la latina también. Y la voz de Megara, las dos voces, la verdad, bueno, las tres, pero me han gustado realmente más la castellana y la latina que la de la versión original, que se parecen un poco en la voz, pero no tanto. Creo que la castellana es una voz más hecha, más sensual, y la latina esta vez, y extraño porque siempre nos suele pasar a los castellanos que la voz más dulce es la nuestra, su voz era como más dulce, a la castellana la ha engolado más, no sé, la verdad, las dos han estado súper súper bien y las dos muy bien interpretadas, ha estado muy bien el lip sync, excepto alguna cosita que he notado. También en el final de las musas he notado tres formas de hacerlo diferente. Creo recordar que la latina se asemeja más a la original. En castellano han hecho más como sha la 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 la, como más alto, ¿no? Parecían, ¿no?, la de Box Buttons entrando a Hogwarts. Adiós, otro que me quiere mucho. Es que en mi calle no pasa nunca nadie, ¿vale? Porque yo vivo como a las afueras. Pues hoy va a pasar todo el mundo. Y bueno, chicos, esta vez tengo que darle el puntito de más a la versión en castellano. Me ha gustado un poco más, sobre todo es por la voz de Megara, que aunque las dos son buenísimas, la voz de Megara me ha sorprendido mucho porque no es el tipo de voz que estoy acostumbrado yo a escuchar en el doblaje de aquí. Es como, ese tipo de voz es como el que siempre escucho yo en el latino, ¿no? Y entonces me ha sorprendido muchísimo porque a mí esas voces son las que me gustan. Las voces, a ver, depende de para la canción, ¿no? Porque si es una canción más melodiosa, me gusta más una voz más dulce. Espero que estéis de acuerdo conmigo y si no es así, ya sabéis, abajo en comentarios. Yo acepto todas las opiniones, acepto todas las críticas constructivas que me hagáis, acepto todas las sugerencias y os prometo que poquito a poco voy a ir trayéndolas al canal. Así que nada, espero que os haya gustado muchísimo el vídeo. Yo he disfrutado un montón haciéndolo. Os mando un beso enorme, enorme, enorme. ¡Muah!